Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a huda wa ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin la yastawi ashabun nari wa ashabul jannah ashabul jannati humul faizun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam inna akhwafa ma akhafu ala ummati amalul qaumi lut. Sadaqallahu Rasul. Segala puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita haturkan kehadirat junjungan agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Semoga kita sekalian akan mendapatkan syafaat beliau kelak di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darin yaqul faslun mujibatul ghusli sittatun ilajul hasyafati fil farji wa khurujul maniyyi wal haid wan nifas wal wiladatu wal maut. Pelajaran sehari ini Bapak Ibu tidak disampaikan ini pelajaran, nak disampaikan ngajari buaya berenang. Pecahnya kita ni sudah tua galau, tapi kadang-kadang kita juga masih tak tahu. Sehingga kita menganggap hal ini hal remeh. Padahal hal ini hal yang sangat penting, menyangkut hidup dan kehidupan kita, terutama di negeri akhirat, dan menyangkut dengan amal ibadah kita. Awas-awasan duduk di luar ini lah masa umur galau. Cuman mungkin yang didapatkan dari pelajaran ini sampaikan kepada anak cucu, sampaikan kepada anak mantu. Kalaupun yang disampaikan ini sambungkan dengan pelajaran, dan insya Allah kalau mereka hidup pada masa, pada zaman hidup dalam keluarga yang islami, keluarga yang mengertikan agama, insya Allah tahu. Tapi yang dikhawatirkan ini hidup dalam satu keluarga yang backgroundnya, latar belakang kehidupan yang tidak ada faham di agama. Jadi kadang-kadang dianggap suatu hal yang biasa-biasa be. Padahal ini barang yang harus diperhatikan dalam perjalanan sah dan tidaknya amal seorang ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mujibatul ghusl sittatun. Ini masalah bab mandi wajib. Mandi ini ada dua, mandi ada tiga. Ya, jadi mandi ini ada tiga: mandi wajib, mandi sunat, mandi mubah. Mandi sunat itulah mandi yang ada sangkut menyangkut dengan satu ibadah. Macam misalnya nak pakai ihram. Kalau kita pergi haji atau umrah, nak ngenakkan ihram itu sunat mandi. Jadi nak bersabun lah, nak bersampu lah, nak bersikat gigi, nak pakai Rexona, nak pakai minyak kelonyo, nak pakai minyak keluran, basing lah apa nak dikenakan. Jangan sampai kaget ketika dia pakai ihram dalam posisi
yang tidak lemak, merasa badan bau nak maki pewangi badan misal, atau dionyo panas bau nak mandi sehingga dionyo harus pakai sabun, jadi sebelumnya disunahkan mandi ladokin. Jadi nak pakai ihram itu sunat disunahkan untuk mandi. Nawaitul ghusla lil ihram lillahi ta'ala, sahaja kau mandi untuk make ihram kerana Allah. Bahasa Arabnya, bahasa kita biasa saja kau mandi nak make ihram, sudah tahu. Nawaitul ghusla lil ihrami rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Juga kamar mandi ke sembahyang 2 rakaat. Nawaitul ghusla lil ihrami lillahi ta'ala, saja aku mandi untuk ihram. Apa nak rakaat ini tu? Sudah tu kita nak pergi ngelontar. Ini banyak wong haji pergi ngelontar tidak mandi, sunat mandi tu. Pergi ngelontar sunat mandi. Hari Jumaat nak solat Jumaat sunat mandi. Oh Ustaz, laki kena bergawi, mana kotak nak mandi? Mandi pagi tu. Mandi nak bergawi tu niatlah mandi Jumaat. Jadi hari Jumaat tinggal pergi baik. Jadi pagi Jumaat mandi tu niatlah mandi Jumaat. Ya, setelah mandi wajib. Misalnya ada junub semalam mandilah wajib, sudah yakin kata niat pula mandi Jumaat. Yang paling bagus mandi solat Jumat itu waktunya yang dekat nak ngancap ke solat, jadi badan tu seger. Bau badan tu juga tidak ada mengeluarkan bau yang tak lemak. Hari panas, AC katik kipas angin mati, sesek nafas. Ya, rami masjid tu rami. Tak, maka tu Islam tu bagus. Nak pergi sunat pakai minyak wangi, mandi dokin. Ya, nak. Ibu tidak solat Jumat, tidak wajib. Tapi kalau ada hari Jumat, wong tino melok solat Jumat, boleh pilih. Orang yang tidak diwajibkan solat Jumat itu, jikalau dia ngelaku ke Jumat, dia pilih. Dia nak ngelaku ke Jumat atau nak ngelaku ke Zuhur, boleh kalau. Kalau dia telah melakukan salah satu dari itu, maka lepaslah kewajiban solat dia. Misal contoh kita di Madinah, kita solat melok solat Jumat, tidak usah Zuhur lagi, tak apa-apa. Dengan catatan ngerti tak hukumnya, terti tak caranya tu, tahu tak berapa rukun khutbah, cara solatnya mana, tak tahu. Nah, berarti tak desah barang ni tak tahu. Muat kuih tak tahu adonan, jadi apa? Telok 3 banyung sembel buat bercewok encer biar koyo unta. Nah, jadi ada takaran. Berani muat kuih itu ada takaran. Sekarang berani melok solat Jumat, oh ini hukumnya tek. Kalau tidak ada sudah. Karena orang betina tidak sekuat hukum wajibnya, tidak sekuat orang lanang. Tapi zaman Kiai Bakar dulu, zaman Kiai Daud, di Masjid Merogan itu banyak betina melok solat. Zaman Kiai Daud, ana boleh khabar, ana tidak nemu ni di Merogan banyak betina melok solat Jumat. Setelah zaman itu hilang, kata seandainya misal umpama mak ini hari dikongkon, ramilah kamu dari kami. Ramilah betina zikir yang milan jam 7 lah kami Masjid Agung. Yang mimpin zikir tu masih ngopi. Yang nak mimpin zikir tu masih ngopi di rumah. Kamu lah beruntung kalau pergi sana. Bangsa hukum solat Jumat tu jatuh wajib di betina, umap. Pacak lanang buat pindang di rumah. Nah, maka tu hukumnya tu tidak wajib di betina, di lanang. Seandainya terlaku di betina sah. Cuman tadi tidak hukumnya. Kalau tidak ngerti, nak ke pelaju naik mobil kereta pati, nak nyala ke sopir. Yang salah kan kita nak kereta pati, ngapa naik mobil pelaju? Kalau kita tidak ngerti, ngapa nak melok?
nak solat Jumat. Walaupun betina itu tidak diwajibkan solat Jumat, berperanlah sebagai seorang istri, paling tidak WA. Sayang, hari ini Jumat, mandi dulu. Jangan lupa sunat mandi hari ini. Ini kan zaman sayang. Yang tersai-sai, sai luar tolong pak nom pitu. Omring. Itu namanya bahasa RRC, Republik Rakyat China. Nah, saya di mana? Sudah mandi saya? Ala kemana sih? Mudah. Saya. Takutlah, payulah pengen bersai lah julah. Hendak dia bini-bini dia, laki-laki dia. Ingatkan, Yai. Ini batilah punya cucung. Yai, jangan lupa solat hari Jumat, pakai baju putih, mandi doket, minyak wangi. Paling tidak bini itu ngingetkan tugas. Itulah namanya hidup, kehidupan itu saling nyempurnakan. Waduh, uji wong Arab itu ngomong dalam syair Arab, jika seorang laki-laki akan menikah untuk mendapatkan seorang istri yang sempurna, walaupun dia akan temuinya kiamat berapa kali, tidak akan ketemu wanita yang diinginkannya. Naknya yang cantik, yang pintar, yang bagus, sempurna. Dengar kata kiamat 7 kali tak bakal bertemu. Kita ni pacar akau orang lah jadi. Yang kurang ditutupi, yang lebih nunjuk tahu. Enak bini ngado ni gegodo, laki ngoreng ngako. Ngako tak? Ngako. Anak nangis, bini lagi cucian, nak jemuran, budak ni nak ngungsen, nak netek. Ya sudah, laki jemuran dah jadi soal. Jadi soal lah laki jemuran. Tidak kan selesai, namanya saling nyempuh. Ustaz tak lemak Ustaz, okay, nak nyemur kutang celana kita laki. Lah kau maki cuci jemur bocor kan. Kadang-kadang berpikir itu nak segalanya, nak ke dia kalau kelenjer lah. Tidak main itu, tak main itu. Tak main itu, tak. Jadi pokoknya pacak kalau nak dia jual. Jadi sampai kapan apa bini tadi balik solat Jumat tadi tugasnya ngingat ke laki. Apalagi sunat mandi hari raya. Pagi hari raya sunat mandi. Saja ku mandi untuk solat hari raya. Sebut ke biasa hari raya Idul Fitri, pagi hari raya Idul Adha. Biar dia tersingkat, saja ku mandi untuk solat Id. Sudah solat hari raya. Sunat hukumnya itu namanya mandi sunat. Habis mandi kau mati. Bilal tukang mandi kau meninggal, habis dia mandi ke tu, dia sunat mandi. Nawaitul ghusla ghasaltul mayyit. Saja kau mandi, setelah mandi kau meninggal. Jangan sampai dia dimandikan. Siapa nak mandikan? Ya mandi deh. Ya. Nah, jadi kalau kita wong lanang ni mekul wong mati mekul. Dalam hadis kalau kita mekul wong meninggal, baliknya sunat ngambil wudu. Kalau kita mandi wong meninggal, sunatnya mandi pula. Itu. Nah, jadi itu yang termasuk bagian di antara yang sunnah. Masih ada lagi yang sunnah, ya. Nah, kedua mandi yang hukumnya tadi hukum sunnah, artinya kita ngawikannya boleh pahala. Ada yang mandi mubah. Mandi mubah itulah mandi kita sehari-hari ni. Arti mandi mubah tu digawe ke jadi, tak digawe ke tak apa-apa. Tak jadi soal. Nak mandi sudah urusan kamu. Nak apa? Badan-badan kita takutlah mampu bau, wong ngatai kita tidak ngatai kok. Jadi hukum mandi biasa ini hukumnya mubah. Boleh baik nak mandi-mandi, tak ada apa-apa. Cuman kalau mandi Jumat tadi tu agak serem dikit kalimatnya. Macam mandi wajib. Jadi macam mandi wajib itu, bahasa macam mandi wajib itu bukannya jadi hukumnya wajib niat tak ada. Jadi rapinya, ratonya mandi untuk solat Jumat itu
diusahakan serapi serato mandi wajib. Banyungnya, Islam ni tak ada nyingok sabun, Islam tidak nyingok sampo. Rato campak banyungnya itu sama dengan rapinya dengan mandi wajib untuk mandi Jumat tadi. Cuman di masyarakat ini baik, kapan mandi, habis bercampur atau habis junub atau habis janyo head nipas wilat makmen, mandinya tuh segala macam dicacap ikan tu, bersampo, berhini, ngap, mandi, berkeramas bahasanya tu dah. Islam tu tidak ada jingok sabun dengan sampo ibu, yang dijingok kesempurnaan nyampaknya banyung ke badan itu baik. Ya, nah jadi sudah tu jangan pula ketahuan gino, namanya kita ni punya anak bujang gadis, jangan kejingokan gino rasan tu. Giliran habis campur rambut lecep ni kan basah. Kadang besok idak bingung budak ngapo lama ni, kadang basah, kadang idak bingung. Iyo. Ya, nah jadi sama ke bela. Junub basah ada junub basah, ngebasah kalau dah. Jadi ada bingsal mantu tu. Dak lemak kayak mantu ngoceh ya wah mak kau goyuh pula kita goyuh kau. Barang ada nama. Mandi sunat yang tadi, mandi mubah. Sekarang masuk pelajaran mujibatul ghusl. Ada mandi itu wajib. Mandi itu ada dua, ada mandi wajib, ada wajib mandi. Ada mandi wajib, ada wajib mandi. Mujibatul ghusl, penyebab mandi wajib itu, jadi kalau terjadi salah satu dari yang akan disebut ini, berarti dia harus melakukan mandi wajib. Kalau dia tidak lakukan mandi wajib, berarti dia ada junub selama-lamanya. Ada juga yang dia mandi tapi tetap junub, itulah wong sodomi. Wong yang sodomi itu wong yang lanang sama lanang, betina sama betina itu nah. Mahap ngomong ngeluarkan sperma. Mahap ngomong ada rasa yang keluar nikmat. Dari perlakuan itu ada yang keluar rasa nikmat, cairan yang keluar dia rasa nikmat, itu namanya sperma. Akhirnya dia junub. Punya hadas. Nak jawab hati kamu tu. Hadas. Pikiran kamu tadi hati. Hadas. Iya, junub, hadas. Nah, wong yang sodomi, wong yang ngelakukan lanang sama lanang, ngeluarkan spermanya, air maninya, betina sama betina, main perian. Biar lama itulah, jadi jelas nah sudah. Lah gegem bu, gegem. Ya Allah bu, pegel nian. Bukan ngapo bu. Di Palembang ini sudah ratusan bu. Kemarin ada berita di WhatsApp, daftar jumlah gay, homoseksual, lesbian. Di Padang banyak, Jawa Barat banyak, di Prabu Muli banyak. Aduh kalau apalah perasaan itu nah di WhatsApp masuk, mati di kebun lagi bermain dengan bencong, umur 58 tahun yang mati tu wah itu. Apalah perasaan wah itu. Iyo kalau memang mahap ngomong katik bini atau bini lah nandak lagi dajak campur, berbini halal. Halal tak? Halal dan Allah ridha. Magang yang diharamkan dihalalkan, yang dihalalkan diharamkan. Wal iyadu billah. Astaghfirullahaladzim. Kemanalah nak dia omongkan ini? Wong yang ngeluarkan sperma lanang dengan lanang, apa ji Nabi?
man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqtulul fa'il wal maf'ul bih. Rawahu Ibnu Majah. Jikalau kamu, barang siapa kamu mendapatkan orang yang melakukan amal seperti kaum Nabi Allah Lut, umat Nabi Lut, faqtulu, bunuh mereka. Al fa'il wal maf'ul, baik yang mensodomi atau yang disodomi, bunuhlah dua-dua. Hadis ini rawahu Ibnu Majah. Inni akhwafu ma akhafu ala ummati qaumi Lut. Sesungguhnya yang paling kutakuti dari yang kutakuti, kata Nabi, umatku terjerumus dalam perbuatan kaum Nabi Allah Lut. Kita ni khawatir, kita ni punya anak bujang, punya anak gadis, punya pucung, punya ponaan, waliyadu billah. Nah, ini nih salah satu penyebab turunnya azab. Lah dia omong kan Jumat yang sudah itu nabuk bungkas bangkis di Palu itu. Tadi nak sembahyang Jumat tadi dikirimong di WhatsApp video. Jadi di tempat akan ada satu kampung di Palu itu bu hilang, melesek, ditegur oleh bumi. Hilang nih yang tekuat bakul, wisep masuk ke bawah. Hilang, gedong hilang, rumah oh hilang kalau tekewong hilang. Nih ada terdengar suara budak nangis, didengar oleh orang kampung, dicari bu, ketemu, ada budaknya. Ada tadi di videonya di WhatsApp, kecil budaknya, gemuk, butak. Nah ngongok-ngongok, mungkin ibu digawa oleh empasan ombak itu di kampung mana be? Misal mahap ngomong apa wong jarak 5 meter apa 5 kilo apa, kita kan tak tahu agak sana nak siapa. Tegawak terbabit ombak mungkin. Jadi dah kata yang kenal wong yang nemu ke budak ini. Kemana umak bapak dah tahu. Nangis dia tadi. No, tanahan galau. Nak mandi ke dia dengan banyu lagi dah kata. Sangkin di Palu itu Allah angkat nikmat. Ini gawe budak-budak tak benar. Apa budak darah ni naik 3 kilan pun coba lah ni. Lah kalau macam ini mana ya? Kita yang benar ni jadi kayak orang galau cek. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah. Hati-hati kata Allah dengan azab yang Allah turunkan gara-gara wong maksiat. Bukan cuma wong itu baik, tapi yang ada di sekitarnya kena galau. Ngoreng wiwak balu si kau rumah, mambus meringut kampung anget. Nyawa iwak siapa nak? Nginjuk ida. Jam 9 lah lapar, nak makan bela. Apa? Alah kalau iwak balu ini. Ya Allah, iwak balu mana ni? Padahal balu bulu ayam. Nama itulah kira-kira maksiat. Si sodomi ni tadi apa azabnya, dosanya? Kalau dia tidak taubat sampai hari kiamat ngawak junub. Ana pernah baca satu riwayat, wong yang sekali ngeluarkan sperma dengan cara macam itu, lanang dengan lanang, tino sama tino, 7 ikut kumpulkan laut terbesar di dunia tak terangkat junubnya. Mandi wajibnya tidak terangkat 7 laut. Laut ini sungai. Yang kita punya sungai tai, sungai kangkang. Itu ni gai tambang mana cek laut. Gai tambang. Mana ada kita ni laut mana? Ya sungai kan laut. Man kita ni mulut mana cek? Balik ke laut dulu. Laut mana? Lampung sana apa? 7 laut besar. Tidak terangkat. Nah, bukan sungai. Inilah das bena dianggapnya biasa baik. Pakai nangis pula. Minta dihargai, minta diapakan. Kami ada bagian. Allah, oh ada anak mutar nana. Pakai ada kiriman video pula no. Nyambut ceweknya apa cowoknya di bandara ada yang video itu. Pakai kembang no. Cara pendek, buntel gemuk itu. Ada video ni. Nginjak cincin.
Ngenak ke cincin. Nyeh. Allahu akbar kabira. Becium mah. La haula wala quwata illa billah. Apalah perasaan budak itu. Parak rai ku cenela ngana kepalanya. Ai. Ngelodok ni hati. Bukan ngapo, bukan ngelodok macam mana, Bu. Ada juga yang WA, WA, SMS tu ada. Pak Ustaz, aku nak nanya Ustaz mak mana pasal cara menyembuhkan kalau kita ni senang sama-sama jenis. Jika yo cari kesibukan. Ya Ustaz, waktu sibuk, waktu tak sibuk teringat pula. Nah, mak bener pula masuk akal. Barang tu diamba-amba. Jadi dia. Maka tu nak hati-hatinya, ya Allah. Itu ibu lesbi sama homo ini nular ibu. Penyakit nular. Yang kena ini bukan cuman budak. Tua bangko mampu dapur kan lagi ada kena. Tahu mak mana perasaan? Minta kata ke lanang tiap bulan, datang bulan. Mana mimisan terus ni? Dikatakan dia betina. Tak kalau datang bulan. Berselayar pula ada di YouTube itu. Pernikahan sama jenis. Berselayar. Jadi malam tu ada orang nanya, Ustaz, siapa ketipnya? Nantak kau je. Masuk akal juga orang tu nanya ketipnya siapa. Jika kali orang dia juga ketip. Tak? Ketip lah banci pula. Hadirin hadirat, kita akan menikahkan Rizka dan Rizki. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah, selamatlah anak cucu kami. Selamatlah dari kalau macam bu. Kalau ada di kampung usir-usir lah pak-pak rumah. Aku makanya tu lah Ustaz, anakku nak berjilbab tak kenjuk tu. Aku tak kenjuk dan Ustaz, anakku berjilbab biarlah, kiai nak marah-marah lah. Rupalah anak. Iyo, kapan tiap bulan jilbab hilang sikok. Hilang sikok. Abang nyingok dia, ngenak ke nya. Mak lah itu cek punya jilbab anak maki awak jauh kesian ke nabinya, janganlah maki model itu. Astaghfirullahalazim, ya Tuhan Kobi. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim.